Иахьазы сара исҭахуп, Елиа дсыцхраауеит, аԥсылман ԥҳәыс лымаҭәа сшәысҵарц, аԥсылман ԥҳәыс иаҳа деилыскаарц азыҳәаны. Аҟәырҟан аҿы дшаарԥшу, зинқәас илымоу, лдинхаҵара лара лыԥсҭазаара иахьынӡаныԥшуа. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Мамоу, ирххаӡам, маншәалоуп. Заҟа минуҭ уадхалои акасы ахаҵара? Уара ҳаланахалҵо, минуҭкгьы уадхалаӡом, ирласны иҳауҵоит, аӡәы ианылхауҵо еиҳа хәыҷык, нас урҭ ицәгьоуп, еиҳа уашьцылаӡом. Уахцәыҵәахызароуп иумбаратәы, агьырахь, абас. Ирацәазар акәхап ибымоу акасқәа? Акасқәа рацәаны исымоуп. Уи аныбхабҵо, бымаҭәа ианаалароума? Ааи, сымаҭәа ианаало ирацәаны исымоуп, аха иаҳа бзиа избақәо, лассы-лассы иаҳа исхасҵақәо сымоуп, аԥштәқәагьы иаҳа бзиа иубақәо, нас иаҳа лассы-лассы ихалҵоит. Ҭабуп идуӡӡаны, иснаалома? Инаалан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات. Женщин мы создали из вас самих, чтобы вы у них находили утешение и любовь. بينات لعلكم تذكرون. Ишәсырдыруеит акаҳуа зцызшәуа аҳәсақәа. Елиа Чепиаԥҳа, уи лаҳәшьеиҵб Наала, иара убас рыԥҳацәа Самиеи Амиреи. Данызар, даара пату лақәуп, даҳәшьазар, зынӡа хылаԥшра лымоуп, даԥҳазар, зынӡа лаб инапы дануп, гәаҩарак лымаӡамкәа дыҟоуп. Хаҵа дынца нахыс, лара хыхьс-гәыхьс илызцәырҵуаз зегьы лхаҵа иоуп изыӡбо, лара хьаак лымамкәа ус иаҳа дҭынчуп, лыхәҷы ааӡара, илҭахызар лус, илҭахызар лҵара, уи ада хьаак лымамкәа дыҟоуп. Наала лыԥҳа Амира быжьшықәса лхыҵуеит, абас еиԥш аԥсуа ҟазшьа змоу ахылԥа лхаҵаны дныҟәоит лара. Уи лабжьызгазгьы лан Наала лоуп. Анаҩс акасы лхаҵара анааиуа аамҭазы ларгьы дашьцыларц, лыкәша-мыкәша иҟоу ауаагьы дџьарымшьарц. Нас ҳазшаз ус иҳадиҵеит, ҳаӡӷабцәа рзыҳәан абас иаҳхаҳкыларц азыҳәан. Бҩызцәа бзымҵааӡои изыбхои ҳәа? Зны-зынла исазҵаауеит, аха нас аҭак рысҭом. Бара бгәаанагарақәа сабҳәар сҭахын абри аԥсылманра динхаҵарала, бара иахьынӡеилыбкаауа. Сара абри схасҵалоит сандухалагьы, аԥшьбатәи акласс инаркны сҿи снапқәеи рыда зегьы ртәазаауеит. Иарбан бызшәақәоу бызлацәажәо? Аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, аҭырқә бызшәа, абаза бызшәа. Самое большое богатство — это ум. Страшнейшая нищета — это невежество. Опаснейший из всех грехов — это самолюбование. Акаҳуажәра аамҭала иааныжьны ҳамҩахыҵуеит аџьаамахьы. Аҳҭнықалақь агәҭа амшын аԥшаҳәа азааигәара иҟоуп иара. Ауахәама ҳаныҩнало ҳалахь ҳаџьымшь ҳӡатәозар, акасы ҳхаҳҵозар, аиԥка ҳшәызар акәзар, ара аџьаамаҿы зегь раԥхьа инаргыланы ҳшьаҵатәқәа ҳашьаҳхуеит. Ҳшьаҵатәқәа ҳашьаҳхуеит. Абзиара шәымаз? Салам шәымаз. Арахь аҳәса ааира азин рымоума? يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع. أما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول Анамаз ахаҳкәоуп. Ма еизарак ҳамоума, ҳахеидтәалоуп. Ҳаҩналар ҟалома? Ааи, избаҟоу? Ҳаҩналар? Ара ҟәардагьы гылаӡам? Мамоу, ара араҵәҟьа ҳтәоуп, ҳаҳәшьцәа иааиуа абри аҭахуп. Анамаз адагьы ара аҵарагьы рҵон. Ҳаҳәшьцәа идзырҵо дыҟоуп, Аҟәырҟан аԥхьашьоума, Аҟәырҟан аҵакоума, ахәыҷқәа, адуцәа изҭаху, қәрала лыха ыҟаӡам. Раԥхьаӡа акәны аџьаамас сшьапы ҩнасыргылеит, аԥҳәыс аҩналара азин ахьынӡалымоугьы сыздыруамызт. Сеилаҳәоуп есҽнытәи маҭәала, сгәы иаанагон уаҟа исышәхасырԥаша маҭәак сыдыргалоит ҳәа, ауахәамаҿ еиԥш, аха мап. Избасҳәара, нас, ари ҳаҩшаз ус иҳәоит аҳәса рзыҳәаны. Аԥҳәыс лҿы, абра лнапқәа убарҭ аартызароуп, агьырахь дыхҩазароуп. Убри, абри аԥсуаа иаҳа еилаҳкаап ҳәа сгәы иаанагоит, абри аԥхашьара аԥсуаа, нас, ҷыдала иҳамоуп ҳҳәоит. Хҭыск сҳәоит, абри аԥааимбар аԥшәма ԥҳәыс диман Аишьа ҳәа. Иара аԥааимбар данԥсы, Аллаҳ дизыразхааит. Нас лара лабгьы адунеи иԥсахын, рҩыџьегь џьара ҭыԥк аҟны анышә иаман. Уа даннеиуаз, лара лкасы лхы лхуан, дара рҟны рнышәынҭрақәа рҟны даннеиуаз. Нас Умар ҳәа рҩызак дыҟан, уигьы адунеи аниԥсах, рган аҟны анышә дарҭеит. Нас лара даннеиуаз ус лҳәон лара: Умар анышә данарҭа, нас скасы схы схӡомызт уа саннеилак, уаанӡа исҳәон, аӡә саб иоуп, аӡәгьы сыԥшәма иоуп ҳәа. А нас Умар анышә данарҭа, Умар сицәыԥхашьон, скасы схы схӡомызт, лҳәеит. Ҵакыс иамоу зегьы аԥҟарақәа аԥхашьара. Елиа ҳдырраҭара аналагоз дышәсырдырт, мышқәак раԥхьа ақалақь апаркқәа рҿы ҳаиқәшәеит, лҭаацәеи лареи ԥшахьырсра иахьныҟәоз. Лыԥшәма Ҭемыр Ӡыба. Бзиара бымаз, Елиа. Бзиара ббаат, Анна. Ааи, нас иҭабуп бахьысԥылаз. Сара ус сгәы иаанагон, абри аԥсылман ҳәсақәа иаҳа иаркуп, рҽаадырӡом, усҟак аиҿцәажәарагьы рҭахым ҳәа. Мамоу, сгәы изаанагеи, ҳаицәажәара еснагь ҳазхиоуп, аԥсылман ҳәсақәа егьырҭ ауаа излареиԥшым акгьы ыҟаӡам. Елиа диит Дәрыԥшь ақыҭан, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, занааҭла дбиологуп. Бара быԥшәмеи бареи шәанеибадара, аҭаацәара шәаналалоз, бара усҟан иара аԥсылманра идикылахьазма? Иаргьы идикылахьан, саргьы исыдыскыла ҳәа сара ҳҭаацәа аԥсылман ҭаацәоуп, аха ус ирҵауланы исзымдыруаз даара ирацәан. Иареи сареи ҳанеибадыруаз аамҭазоуп сара аԥсылманра адин аныздырыз, ибзианы, нас аҭҵаарагьы саналага. Нас убас иҟалеит, аусура сахьнеиз, уа ҳаиқәшәеит иареи сареи, раԥхьа аилибамкаарақәагьы ҳазцәырҵуан, нас аусура аганахьала, аха нас ус хәыҷы-хәыҷла, даара, даара сгәы дақәшәаны, ҳазшаз иҭабуп ҳәа иасҳәаратәы убас гәык-ԥсыкала исҭаху уаҩны дсықәшәеит сҩыза. Иазгәасҭарц сҭахуп даҽа факткгьы. Лхәыҷқәа, аӡӷаб Самира, аҷкәын Салмани, ихәмарны ианаалыдыххыла ус рҳәеит: иҭабуп, ҳан, ахәмарра ҳахьаабгаз ҳәа, даагәыдыркылт. Ус рҳәоит, нас, аԥсылманцәа рыҳәсақәа хәыҷык рхацәа ирҳәо иахыԥар ҟалома, рхатәхақәиҭра ҳәа акагь рымаӡам. Ус џьара бара бхы ак быгны иббома? Сара схы даара сақәгәырӷьо сыҟоуп. Аԥсылман ҳәсақәа иаҳа ирымоуп ирацәаны, азинқәа иаҳа ирацәоуп, аха убас сихынаԥшуа ргәы иаанагоит, но ахаҵа уи, ҳәарада, аҭаацәа дырхагылоуп, аҭаацәа дреиҳабуп. Аха аԥҳәыс лыҩны даԥшәымоуп. Убри азын еизымҵаакәа, рҳәоу еиқәымшәакәа нхашьа рымаӡам. Я готова ради тебя пойти на всё. Ты простишься с жизнью ради меня. дхынҳәуеит аџьама ашҟа. Аԥсылманцәа рҿы зегь раасҭа иҳараку аҭыԥ лымоуп ан. Ан лгәыблра ахәыҷы изы илымоу аӡәгьы изыԥсахран дыҟаӡам. Иагьа уҳәаргьы, ахәыҷы иааӡара ан лоуп издоу, насгьы ан аҵара лымазароуп, дҟәыӷазароуп. Анацәа ирааӡо аҷкәынцәа роуп, нас аҳәынҭқарра иахагылоуп. Аусура лҭахызар илур ҟалоит, илымур ҟалоит. Илур ҟалоит, иаҳҳәап, абри аԥхьаӡа илыду адҵа лҭаацәараҟны, лыхәҷы ааӡараҟны иаԥырхагамхозар. Агьыраз уи хәдақәҵас измоу аныҟәгара ахаҵа иоуп. Асахьаркыратә фильмқәа рҿы лассы-лассы иаҳбоит аԥсылманцәа мчыла аӡӷаб хаҵа данырышьҭуа. Абдураҳман уи ус акәӡам иҳәоит. Ус акәӡам, амысылманраҟны Калим дааихәеит, егьит, лҭаацәа ирырҭан ҳәа абри асахьаркқәа рҟынгьы ианубо, мысылманрашәа иандырбо, уара, анаџьалбеит, абарҭ хәыҷык иаҳа иҟәыӷазар иҟало ааугәыхәот. Избанзар, амысылманраҟны иҟоу махр ҳәа иҟоуп. Уи ҳамҭа, аԥҳәыс лҳамҭоуп. Ҷыдала лара илтәу аҳамҭа. Убри лара лхы иалырхәоит, лара еиӷьуп ҳәа ишылԥхьаӡо. Иаҳҳәап, аԥшәма хаҵа адунеи иԥсахма, ма еилыҵма, аԥхьаӡа аамҭазы убри лхәы зныҟәылгаша лара ҳамҭас илымоуп. Уажә иаҳҳәап, бара ҩ-касыкны ибымоуп, ҵаҟагьы акы аҵашәҵоит, усоума ишыҟоу? Ҩ-касыкны, касыкалагьы иҟалоит, ҩ-касык ыҟоушәа бахәаԥш, абас иҟаҳҵар уажәы, абас иҟаҳҵар ҩ-касык ԥхошәа иҟалоит, иара акоуп, аха аԥштәқәа еиԥшӡам азы, абас иҟаҳҵаргьы ауеит ҩба ԥхошәа. Нала ауниверситет аҿы аҵара лҵоит, аҭоурых афакультет аҿы. Џьара исԥырхаган ҳәа иҟаӡам, аха сусураҿы иаҳҳәап. Џьоук ааир, ус иџьаршьоит, ухҩаны уеилаҳәазар, ахшыҩ умаӡам, аҵара умаӡам, ацәажәашьа уздырӡом. Акы анысҳәалак, уамашәа ибаны исыхәаԥшуеит, нас саргьы сашьцылеит, еиҳарак сыздыруа ауаа шьҭа исыдгылоит, сыгәра акасы анухо, даҽа цхырааракгьы унаҭоит, ауаа иаҳа угәра ргоит, амц шумҳәо рдыруа, гызмалрак шулам рбоит. Адинхаҵара аԥҳәыс илнарҵо аҟазшьақәа рацәоуп: ахычҳара, аӷәӷәара, арыцҳашьара уҳәа. Урҭ аҟазшьақәа лылалааӡоит Елиа лыԥҳа Самиагьы. Заҟа шықәса бхыҵуеи? Сара 11 шықәса схыҵит. Ашкол бабаҭоу? 10-тәи ашкол. Уахь бара ибхабцалома акасы? Макьана, аха абыжьбатәи акласс ахь санцоз ҳасцалоит. Аԥсылман ԥҳәыс лзинқәа маҷуп, лхатә гәаанагарагьы лымам, лхатә хақәиҭрагьы ҳәа иҟоу ацәажәарақәа ртәы Аҟәырҟан акагьы аным, иҳәоит Абдураҳман. Аԥҳәыс ан аиҳәшьа ахатә ҩыза даара дҳаракны ауп дшаарԥшу ҳәа нацҵаны. Ан аҭыԥ илымоу уи зынӡа ҷыда ҭыԥуп. Ахацәа аибашьра ицозар, иаҳҳәап, ан илмызҵаакәан, азин рылымҭакәан ацара рымаӡамызт. Аԥааимбар изҵааит, аӡә дааин ус иҳәоит, зегь раҵкьыс пату зқәысҵарада ҳәа. Уан иҳәеит. Нас уи лаамышьҭахь ҳадҵан, уан иҳәеит. Даҽазнык ахԥатәи азы уан иҳәеит, аԥшьбаратәи азы нас уаб иҳәеит. Изхысҳәаауа, аԥҳәыс убас астатус ӷәӷәаны илымоуп. Насгьы ус иҳәон аԥааимбар, ҳазшаз иҿаԥхьа зегь раҵкьыс иеиӷьу ауаҩы зҟазшьа бзиоу иоуп иҳәон. Азҟазшьа зегь раҵкьыс ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоу аҳәса иаҳа ибзианы ирызныҟәоит. Аԥшәма ԥҳәыс лакәзар, уи зегь раасҭа ихадоу лыдҵа ахәыҷ иааӡара ауп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иазгәаҭатәуп аԥҳәыс аҭаацәа дышрыдҳәалоу, зегь раасҭагьы лыхшара. Аҳәса рнапы иануп адунеии ауааԥсыреи рԥеиԥш зыӡбо ауаа рааӡара ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсылманраҿы. Аусура лҭахызар илур ҟалоит, илымур ҟалоит. Илур ҟалоит, иаҳҳәап, абри аԥхьаӡа илыду адҵа лҭаацәараҟны, лыхәҷы ааӡараҟны иаԥырхагамхозар. Агьыраз уи хәдақәҵас измоу аныҟәгара ахаҵа иоуп. Аб иоума, аиашьа иоума. Насгьы аԥҳәыс, иаҳҳәап, лара илгәамԥхакәан, мчыла аӡәы диуҭоит ҳәа уаҩыза, ари Калым дааихәеит, егьит, лҭаацәа ирырҭан ҳәа абри асахьаркқәа рҟынгьы ианубо, мусульманрашәа иандырбо, уара, анаџьалбеит, абарҭ хәыҷык иаҳа иҟәыӷазар иҟало иааугәахәуеит. Избанзар, амусульманраҟны иҟоу махр ҳәа иҟоуп. Уи ҳамҭа, аԥҳәыс лҳамҭоуп. Ҷыдала лара илтәу аҳамҭа. Убри лара лхы иалырхәоит, лара еиӷьуп ҳәа ишылԥхьаӡо. Иаҳҳәап, аԥшәма хаҵа адунеи иԥсахма, ма еилыҵма, аԥхьаӡа аамҭазы убри лхәы зныҟәылгаша лара ҳамҭас илымоуп. Аха иҟоуп аԥҳәыс илылшом ҳәа ирыԥхьаӡо аҭакԥхықәра. Уи зыдҳәалоу ауаажәларратәи аҳәынҭқарратә ус дуқәа роуп. Араҟа цәаҩала илымоу лҟазшьа татақәа лԥырхагахар ҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Не стоит водить дружбу с невеждой, ибо даже замышляя благо, он тебе навредит. Остерегайся заводить себе друга среди скупцов, ибо когда будешь ты нуждаться в помощи, он не поспешит к тебе, так и знай. Не стоит дружбы и тот, кто имеет склонность к зависти, ибо он продаст тебя за малость и покинет. Иаҳҳәап, уажәы дара аԥсылманцәа, аԥсылманцәақәа рымаҭәа аиқәа ушьуҵар ҟамлозар, ухы еснагь акы сыхазароуп. Уи бара бышԥазбо? Аиқәа ушьуҵар ҟалоит, аха мыцхәы иҭшәамзароуп. Хәахьгьы нас хәыҷык нас уаҵәахо акы ушәозароуп. Сара ус сҳәоит еснагь, сара сзын скасы бираҟуп ҳәа абас сҳәоит. Абри сдин абираҟ снапы иакушәа убас скасы. Аԥҳәыс лымаҭәа иузаҟәымҭхо хәҭакны иҟоуп акасы. Сагьы уажә лыҵкы зылшәылҵо еиԥш, егьырахь лҽанылҳәо еиԥш, лкасгьы ацзароуп. Акасы ацымкәа, акасы абри аԥсылман ҽеилаҳәашьа аформа иахьӡуп хиџьаб. Акасгьы иара амаҭәа ихҩоу амаҭәа иахьӡуп хиџьаб. Насгьы санду абри лкасы лхамкәа аҩны ддәылҵӡомызт. Уи азыноума сыздыруам, сара сзы уи икомфорттәу, сдунеихәаԥшышьа иақәшәо. Елиеи Ҭемыр Ӡыбеи аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит. Лара лажәақәа рыла, рыҩныҵҟа аимак рмоуӡац, ргәаанагарақәагьы еиԥшымзар, еиҳарак изыдҳәалоу егьырҭ ауаа рхымҩаԥгашьеи рҭагылазаашьеи роуп. Пату бықәҵаны, пату сықәҵаны, пату исыхәҭоу еиҳагьы сықәҵаны сибоуп. Избан акәзар, аԥсылман аҿы ус иҟоуп, урысшәала исҳәоит: лучший из вас, лучший мусульманин тот, кто лучше относится к своей жене. Убри азын шаҟа ибзианы иԥҳәыс, иҭаацәа дырзыҟоу аҟара еиҳа деиӷьуп Аллаҳ иҿаԥхьа. Даҽа зҵааракгьы, аԥсылманцәа рҿы ацәажәарақәа рацәаӡаны изхылҿиаауа аҳәса рацәа раагара ауп. Аллаҳ ахаҵа уи аҩыза азин ииҭеит, аха аԥсуа ҳәсақәа рхәыцшьа шыҟоу ала, уи аҩыза рыдкылара рцәыуадаҩӡами? Халиф дыҟан, нас аҳәынҭқарра деиҳабын. Ари даҽа ԥҳәыск дааигоит ҳәа иақәикит. Ианақәик, убри аԥхьатәи иԥҳәыс иареи еимаркит. Ианеимарк, аӡбаҩ ҟади рҳәоит амусылманра аҟны. Ҟади иҟны ицеит. Абас, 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 абас ҳанырҳәа, ани амусылманра аԥҟара аҟны ус иоуп ҳазшаз иҳәоит, аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык шәгәы иақәшәо аажәгар ҟалоит, ишақәнагоу ииашаны шәызрызныҟәозар, аха аус шәызныҟәоит ҳәа жәбозар, аӡәы даага иҳәоит ҳазшаз, Аҟәырҟан аҟны ус, аӡәы даага иҳәоит. Уазхәыцыргьы, аԥсуаа рҿы авартәа рҳәон, ахаҵа ихатә ҩыза лнаҩсан даҽа ԥҳәыск данышьҭихлак, хымԥада ихәыҷқәа ран ллымҳа аҟынӡа имнеир акәын, мамзар аҭыӡшәа алҵуан, аҭаацәагьы хыбгалар ҟалон, иабхәараа рахьтә лахьиоуан. Аԥсылманцәа ари аҭагылазаашьа зынӡа мап ацәыркуеит, авартәара аԥҳәыс лаҳаҭыр ланарҟәуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Пату лықәуҵозар, официалла аҩбатәи ԥҳәыс дугоит. Мусульманцәа рҿы азин рымоуп аҩынтәгьы хынтәгьы аҳәса раагара. Ааи. Бара бышԥазыҟоу? Сара убри ҽеишәа иҭысҵаанӡа хәыҷык исцәыцәгьан аилкаара. Нас еилыскааит, иҟалаз убри ауп, иаҳҳәап, аҭаацәа, хаҵеи ԥҳәыси, нас еибаҭаху, бзиа еибабоит, Аха мзызк иахҟьаны, иаҳҳәап, лара дчмазаҩхеит. Абри аилаҵара ислам даара ибааԥсу усуп азын иҟаиҵо, иаҳҳәап, хаҵа абри аҭагылазаашьа дақәшәар. Азин имоуп, даҽаӡәы. Уи иаанагаӡом, дааимгар ҟалаӡом ҳәа, ахшара аиура лҭахымхама, иара иҭахызар. Иаҳҳәап, аӡӷаб, ԥсуа ҭаацәоуп, нас исҳәаӡом рыжәлар рыхьӡ, аӡӷаб илҭахымхахақәеит ақыҭаҿы анхара. Аха лхаҵа дылҭахуп. Иара иҭаацәа кажьны ҽаџьара иҭахымхеит. Лара ус лҳәеит, нас исзаахә џьара уаҭах, уара ҽаӡәы дааугар сԥырхагаӡам ҳәа. Аԥсылманра ииашаны иныҟәызго дхаҵаз, дыԥҳәысыз арыжәтә џьбара идикылом, аҭаҭынгьы дахәом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы адунеи аҿы имҩаԥысуа иҽеим апроцессқәа, ацәгьоурақәа ирыхҟьаны аԥсылманцәа злеишәа цәгьоу, игәымбыл џьбароу уааны иааԥшуа иалагеит. Аха Абдураҳман иажәақәа рыла уи иашам. Аҟәырҟан ауаҩы иланааӡоит иреиӷьу аҟазшьақәа, ацәгьоура гәнаҳароуп иҳәоит. Аԥсылманра аҟны ҳазшаз иишаз рызегьы, ауаҩ идагьы, иаҳҳәап, аԥсаатә, аԥсҭҳәа иишаз, убарҭ зегьы ииашаны рызныҟәгара аҭахуп ҳәа. Аибашьра ианцоз алаҳәа ирылеиҳәон. Ауаҩы зыҩны иҩналаны ашә азыркыз уикьысыр ҟалаӡом. Аус зуа адәаҟны ицәаӷәо иоума, аниоума аус зуа уикьысыр ҟалаӡом. Аҵла амахә, ҳҳәап, ҭахара ӷәӷәа ҟамлакәан ихәылҵәар ҟалаӡом, баша иԥҟаны икаужьыр ҟалаӡом, иаҳҳәап, ажьҭрақәа убылыр ҟалаӡом, ашәырҵлақәа ԥхасҭоутәыр ҟалаӡом. Даже абри, иаҳҳәап, арахәгьы, абри фатәык рбаны иааугозар, убригьы ианааилакгьы иоумҭар, убригьы ҟалаӡом, гәнаҳауп ҳәа иԥхьаӡоуп. Абни зықәгәыӷны иааиз убри иоуҭароуп. Нас ушьҭа шәазхәыц, аԥҳәыс абасҟак пату зқәҵаны ҳазшаз ихьчаны иуиҭаз, ииашамкәан лызныҟәара, лықәцәҟьара. Уи ҳазшаз ицәшәо аӡәы, ҳазшаз изхәыцҵәҟьо, ҳазшаз иҿаԥхьа адунеи ысԥыхслак снеиуеит ҳәа згәы иаанаго ауаҩы ус ихы иаҭәеишьоит. Ҳаиҿцәажәара аныхҳаркәшоз Абдураҳман, аоператор Артур Каландии сареи ҳамҭас ашәҟәқәа ҳаиҭеит. Ара инарҭбааны иаарԥшуп аԥҳәыс лроль Аҟәырҟан аҿы. Вот, амхрагьы мариоуп, аҭарагьы мариоуп. Аҳа, уи уашьцылара. Еилыскааз убриоуп, аԥсылман динхаҵара ахаҵа ирацәаӡаны аҭакԥхықәра иднаҵоит. Аԥсҭазаараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа зегьы рыӡбара иара иҟәаҟәа иқәлоит. Ихақәиҭрагьы аҳәаақәа ирҭагӡоуп. Аԥҳәыс уи ишәшьыра дыҵагылоуп. Ажәакала, аԥсҭазаараҿы аԥҳәыс насыԥ лыманы, агәҭынчра лыманы, аҟәыӷара, ачҳара аалырԥшырц азыҳәаны лдинхаҵара иамоу амч даараӡа иҵаулоуп. Шәара шәахәаԥшуан Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Шәманшәалаз, абзиараз, ҳаибабап.